Martangiang mahita. Dami ni debatana sumulong siyan sa luhu na roha iman na mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus to hatay. Amen. Horas madihita sa luhu na. Barita na uli nagabihatan di bata di minggu tasadarion iman na tersura di buku Yakobus bidusada ayat 22 1 ayat 25. Alagabe si ulahun hatai mahamu unak kola pananginangi akan apa toto dirina. Ai pananginangi di hatai anggoso di ulahun tudus meitu halak na pabereng-bereng rupa nibuhina di sorminan. Ai di bereng duririna dungi lahu maibana gabedang di boto birupanan. Alai nama mereng terus tu bagasan haluan na sunding kani jalamian di si ima na martua marhiti siya pangulon nai anggoso pananginangi na makalubakon si ulaw ni tahe ibana ido sana songon topi ni turpukon gabe si ulahon hatai maham di hamuna donga saha porsyaon adong masada barita namar donga puda adong masada pareman naung bertobat ia paremanon nunga bertobat gabi sada padita ma ibana dungi saya marjamita jadi ringkas do ibana marjamita pola do saya di jamitahon akahapani di bataho barna tulat tersurati ala di sadatiki lama ibana belanja tu pasar hape dari tiki na belanjon di ide bana ma adong marbada jolma di pasari akapareman dungi ditolai ibana ma dung ditolai ibana na mertubukon akaparemanon itor rawa musi pareman nasar nayon itor ditubu ma amaton itubu ma buhina dileo buhina ale tubu buhina habirang torroma amata padita on dido ibana ma tordio emana ma latar surati molo di pastap hurumu habirangi leon siamuni tordingo amat tapat di toma dungi itor di leon ibana musi buhina hurumna sabuna siam alai Roma amat tanani tolan non angkar cago bayon nana dungi tori tubma butuhana dang bibuhine dung ditubuh butuhana di ibana ma tanga dong tersurat molo dibutuhan tu sabula siam dong akhirna mangau mamuse paditon ito kaluar mamuse hapare manunai di belbeli ma amate torido ibana tangar tersurat molo di pastap butuhan angadong holan sabula birang do sabula siam dong itor ditopare kuma muse hapare manoneng alani dia makadonga saha porsyaon tung maseta kasdu di bagasat tubuton alai anggo siulau kate hamu unang mahola pananginangi akan apa toto dirina dui ai pananginangi di hatai songo rupa di songo tudus tuhalat napa bereng-bereng buhina di sorminan ninna molo di dok si Yakobus di bagasat trupuk tahun dia medak kolan literlet songo padita naneng hafal ayati alai gabe dan pelaku ibana molo holan menghafal dok tidak menjadi pelaku dan tidak mampu imanakan ingani mangulahun gabe buidui nama nipu diri sendiri hidup bener pangototo itu. Jadi anak nama ngulahon hatani di bata, ranga dong di si
imana karengani menipu diri sendiri. Jala gudang do di partikian hidup benda saido Tuhan Yesus Kristus mana mahamu. Aina Roma akka orang pergagap. Gurang di partikian rupanya tidak akka panurirang mamakke hatani di bata. Ape na patotohon. Dipakai hatan di bata songon dalana mencari keuntungan hidup benero. Songon dia me musang berburu domba hirana buju hapirang. Alani di bagasa turput tahun di paingo mahitan. Asa di bagasa turput si Jakobus didok ima bahwa hataridaan ni halap nama mulu dak kolan pananginangi. Alai ko tarida do ima eksen manang perbuini apa ni di bata. Asa molo didok unak songon na markat cahita. Tabayak ko maju dia makarungan. 3 hari mahita sadari markaca. Alay mo dok toni pani somoni do hatali di batang. Molo didok nakengani bagai firman Tuhan itu sebagai cermin bagi kita. Asal unang holan ditiki. Bagasan ngulutai firman Tuhan digambarkan berfungsi sebagai cermin untuk mengamati penampilan hidup kita. Yakobus adalah mau menyatakan supaya kita orang yang peduli, orang yang hidup di dalam Tuhan. Tabayak molo marsormina kita markaca. Tidak maha kurang hatta di sini, tidak mah nang kecantikan, kegantengan do dia. Ale holat tudel kita siang kacai, tak tabo tu ke holat tak lupa kon holat nang tidak be, tak tabo tu bisa dia di tak alani do si Jakobus do saat ini bata ima songon sorminam, lapatan ikut terus kita bercermin di dalam firman Tuhan itu. Ikonatan di bata do gabi sorminan di kita. Mulu ngahatan di bata gabi sorminan iman akan bui tata terus mulut tahun. Firman Tuhan itu menjadi cermin bagi kita. Hidup bernama saya tak kasma hidup nakkaningani. Alai mamerek terus tu bagasan haluan na sunding gani jalamian di si ima halat na mertua marhide-hide bangulaon na. Atong dia makadong sahapor siya. Diigil si Jakobus buhan hita sa halat na mangurut jalan na manguloh katan di bata. Dan nagabi halak hola pananginangi ita. Alay kontong donyan siya naman ang yudo roha porsyam. Jala kuraji itu ita naman ang yudo. Jala kuraji kita manangi yudo mabigido mangulahon majali bagasan ngulutan. Nido halak na idot nanak ngani pelaku manang na mangulahon mertua diberkatilah orang-orang yang melakukan halak na mertua. Hidup benar tayo nung dipuda sa ayat 10 dohot di 5 Musa Pak Musa bidonom ayat 21 26. Dia me mahal nak dengan nama mulu di bagasa kafani di bata. Firman Tuhan itu menjadi ukuran hidupnya. Jala halat nomor 2 iman. Orang-orang yang berbahagia halat nomor 2 iman mulu mangulu di bagasan hatani di batang. Songon nanido ni amata santro Prancis Assisi menjadi pelaku firman. Khotbahkanlah Injil pada setiap kesempatan dan gunakanlah kata-kata jika perlu. Karena hidup kita, sikap dan perkataan dan keputusan perbuatan harus mengkhotbahkan iman kita, sebab melakukan dan bertindak itu adalah melampaui kata-kata. Ada waktunya kita menyampaikan firman-Nya melalui kata-kata, tetapi ada juga firman lebih indah dan lebih bagus melakukan dengan perbuatan. Mangulahon holong nasihat di bata hidup anak indah na mertua mahalak na mangulahon jala na totong di bagasan hatan di bata songon jaminan ningulutan hatan di batama gabi hangulu dita gabi siulahon hatai mahita di bagasan nguluta tarida mahita
sila katay di keluarga, di masyarakat, nang dihuria, nang dilia portibion. Amin. Mauliate madiho ali Tuhan di batang. Asa totong mami siulahon hatay di bagasan ngulo namion. Amin.